Abai nwng patimungno twiwi suko bai kaham khe sala tanwi obo hai khe tini buko obo hai patimung wngkha. Chini nok gana khe borok siruk khoklai tongo phaikha de hinwi thangkha, hwnkha hwnkhe ba tamo wngba se hwnkhe kulumtwi muma phaikha de bwsa yango thango hinwi masa bwsa phaikha khaprumwi, "Oi tamo baba baba," hwnwi bo ano tanwi se rwchalapkha, ang sachalap se manliya. Hwnkhe ar sini khe bini ama kwbakha ang kharkha taila ang kunu sai manliya. Ang se phaio, hwnkhe ani bwsa ayang thango phaidi nailaigena khe tamo bachwi khe tho hindi hinwi thangkha ta. Ang se chiruk khogwi khwnai phaio bong nogo khe. Gana no, haino no khwnao. Gana phano kisa chalo ta, horni ba chiruk khokma khwnao, kisa chalo. Aswk puila tamo wngya bo ang saimaya, tamo khe ang hotate thangwi se omo hai wngwi rwio. Ehe, bo kunu wngya, bo agi rogo bo kaham bo kok sai tongo. Abo bo sai, ang bo sai manliya, tamo wng hwnwi swngma se rwi si rwkha. Ang kunu phano sai se manliya, buji se manliya kok rokno. Manoj. Agi rogo nwngo chao hwnwi no nogo to gede gede wnglai, haphano to bo aswk omo hai rok waisa phano wngya khu ta, tini ni hai gothona kotor wngya khu ta. Hai da wngkha abo ang aswk sai manliya ta, ang bo khetoni phai mamui rok songwi tongma ba mai tangwi phaiwi. Ang tai kunu sai manliya ta. Ang ukulogo tanjakha, phungsa tanjakha, ang kharkha, aphuru khe bini ama kwbakha. Aboni pore khe borok tamo laikha ang sai manliya, ang kharkha, ang aro se bathakliya. Obo khe eko ani kwkhwini bwsai buai kwlaio, bo oro nangmani baksa sokphaijak. Tanjak bo anse tei kwbangma tanjakha. Sumitra. Ang office ni phaiwi tubuwi mai rok songjak, mai chawi koi tongmani, mai chabaikha. Ang to quarter o tongo, ang service holder, Jampuijala RD block o chakri khai tongo deputation o. Ani main service hwnkhe to Bisramganj DM office o. Hwnkhe aro deputation o Jampuijala RD block. Office pai ang nogo thangwi rest khai tongwi tongmani ta, hwnkhe bo bini babu sono da bini ama sono tanani hinwi rikhirijak. Hwnkhe chwraino bo sini tongo ang, ani quarter bai ganano. Mane nwng khe bini tamo kwlai? Emne to parani bisingtwi ang bo ano kumui kwlaio. Buphasong khe Mua hinwi ringo, Mua. Borokno riphirikha, buphasong da wngkha, omo haino khwna ulo khe buma phaikha, babu omo hai tangdi, tangdi hinwi ulo khe borokno bo riphirikha da twijak hinwi. Chwrai ba drug rok chajak da saimanya, nugo nukya emne to. Chai phano tongma da twijak hinwi sao. Hwnkhe ang bo amo hai tangdi Manoj, amo hai tangdi hinwi sakha. Sawi ani khorang khwnawi ani gate khulugwi da tubui riphirigwi phaio nogo. Ang sitkari rwnano sitkari rwsra manliya. Jaga romwi sotonwi ano direct attack khai phaikha ta, tan phaikha ta. Hwnkhe logi o ani chwrai bo tongo. Bono pori rwbai TV kisa nainani hinwi tongmani o jora bo omo hai wngkha ta. Khe chwrai bo romwi ukukha, khe chwraini aro khe bhagyo bala no hinwi chalani kaham wngkha, bini aro kunu da rok nangliya. Ang khe kati khe yak rogo tanjak baikha, bokhorogo bo tanjakha, phikung rogo bo tanjakha. Ketai khogo bo tanjakha sili nangjak. Nwng, nwng. Ani nije bo tamo khe tankha omo saimanrwkliya ulo da romlaiwi seklaikha. Da romwi segwi ang mankha kheno ang suja hospital phasing ani chwrai bai babono hospital o himsidi hinwi hospital tubukha ta. Aswk jorano. Je borok je tannai borok hai bo ki kuno manosik bhabe kuno durbol rok bo tong na kuno phekjaknai manwi abo hai phekjaknai manwi bai buljak hinwi to khwnao. Tongkhe ang to nukya. Kamini omo hai hinwi no salai tongo bono omo hai gwdaljak hinwi phekjaknai manwi drug omo hai bai buljak hinwi. Mane manosik bhabe kuno durbol ya na ble normal borok wng na ble? Durbol bolte no drug ni bisingtwi no omo hai wngkhwna bini chabai maliya no hinwi ma kha ang. Nwng to bono mana khlaina thangchani sina? Mana khe khlaiya ang, ani gate o tongtwtwi no, ani boundary tongtwtwi no, omo hai tangdi momo sini ang sahokha. Khe bo ani aro khorang khnakha, khe se ano attack khaina phaikha ta, omo hai khe. Mana khaimani no nwng bai khe kuno mane dusman eba kuno omo hai kuno hwnjakya, walaijakya bo bai ang. Oilo phuru bono haino 10-20 taka kumui omo charwdi hinwi hwnkhe thanda rok kharwi rwo aswkno. Hwnkhe kuno ang bo bai walaijak sulaijak amo hai kwrwi. Hwnkhe dara ni mung? Ani mung Dinesh Debbarma. Hwnkhe patimungni thai eba address thikana? Patimungni thai Takarjola, ang to quarter o tongo, fire service ukologo. Hwnkhe nini kami hwnkhe boro? Ani kami Tuisi Kambuk, Gohirampara o. Abo bo district eba bo block ni under o? District Sipaijala, district block hwnkhe to Jompuijala RD block, sub division bo Jompuijala no sub division. Koita rokni ghotna bo? 8:30, ja 8:30 rogo. Hwnkhe patimungo sak deramung eba dukhu manai rok tanjaknai rok khe nwng simi da? Ang bo tanjakha, hwnkhe tai masa buma bo kisa tanjakha hinwi khwnao, hwnkhe tai masa kamini bai tongo bwrwi, bo bo haino tanjakha. Borok khe tabuk borok? Borok bo GB o sokpaijakno, buma hwnkhe aswk wngliya no, buma sokpailiya GB o. Bo tabuk ni logi tei khoroksa phai sokpaijak tongo ta na? Tongo, tei khoroksa bwrwi tongo bai, ang bo kamini no, bono bo bokhorogo no tano.